изучаем, время зря мы не теряем, мы башкирский изучаем. Алиф-Бей нас занимает, развивает. Алиф-Бей сердца соединяет. Там yok mu? Bunu da tart başta. Tartalım. Ой, ауыртып қалған. Ай, ауыртып еді. Реаниматына қыр. Онда тұран ұшылайын. Xayrli kez tomoshalar. Қалмаңыздар. Салам тегенселер. Güzel kızım, niye olay seyir edip iken açtın mı? Çünkü тегенселер бик usta кешеләр. Мин устаз тегенсе булам. Күндә яңа күлдәк тегеп киям. Akılımdı. Только себе будешь шить. А мне? А маме? Ялар, сезгә дә тегерем. Берәү дигәне. Рахмет кызым. Вот Данису сошьешь большой рюкзак, Нина, чтобы двойки все вместились его. Deniz, ulan ne dersten? математиканы. Эй, әсәй, миңа Сабир урынына утырырга кирәк. Niye oğlum? Минем урыным хәерсе, гел икеле ала. Ә Сабир гел бишле. Deniz oğlum, sağ kına tırışan hinde gel biş bildelerine gine okur inin. Эй, кирәкме миңа математика? Мин рәссам булам. Жил-был художник один. Нет, Данис Улым, ты ошибаешься. В школе вам преподают основы всех знаний. Каждый образованный человек должен знать школьную программу. Ты же хочешь быть образованным? Хочу. Вот, тем более, что учеба в школе – это твоя работа. Ты должен выполнять ее на совесть, как мы с мамой. И как я? Һин кайда эшләйһең? Уникенче балалар баксасында. Кем булып? Тәрбияләнүче булып. Мин эшемне бик шәп башкарам. Мне этот диалог очень понравился. Давайте покажем еще раз. Повторяйте вместе с нами. Һин кайда эшләйһең? Ә һин кайда эшләйһең? Уникенче балалар баксасында. 12-нче балалар баксаһында. Кем булып? Кем булып? Тәрбияләнүче булып. Тәрбияләнүче булып. Мин эшемне бик шәп башкарам. Мин эшемде бик шәп башкарам. А теперь проверим. Һин кайда эшләйһең? Уникенче балалар баксасында. Кем булып? Тәрбияләнүче булып. Мин эшемне бик шәп башкарам. Сегодня я предлагаю поговорить о профессиях. Итак, как на башкирском языке будет слово «профессия»? Профессия hüner. Хюнер. Hüner. Минен хюнерем журналист. Моя профессия журналист. Мин телевидениела журналист булып эшлейм. Дөрес ме? Дөрес. Мин дә телевидениела эшләйм. Һөнәрем режиссер. Мин эшемде бик яратам. Перевожу. Ты сказала, я работаю на телевидении, моя профессия режиссер, и что ты очень любишь эту профессию, бик яратам. Ә мин мәктәптә укыйм. Әйе. Сабир галим булырга уйлый. Сәлимәгә укытучы һөнәре бик охшай. Ә һеңлең? Һеңлем тегенсе булырга уйлый. Данис, ты просто молодец. Рассуждает как взрослый. Ну а теперь давайте повторим рассказ. Повторяйте вместе с нами. Минен хюнерем журналист. Минең һөнәрем журналист. Моя профессия журналист. Мин телевидениела журналист булып эшлейм. Мин телевидениела журналист булып эшләйем. Дөрес ме? Дөрес. Мин дә телевидениела эшләйм. Мин дә телевидениела эшләйем. Һөнәрем режиссер. Һөнәрем режиссер.
Мин эшемде бик яратам. Мин эшемде бик яратам. Перевожу. Ты сказала, я работаю на телевидении, моя профессия режиссер, и что ты очень любишь эту профессию. Бик яратам. Ә мин мәктәптә укыйм. Ә мин мәктәптә укыйм. Әйе. Сабир галим булырга уйлый. Сабир галим булырга уйлай. Сәлимәгә укытучы һөнәре бик оҡшай. Сәлимәгә укытыусы һөнәре бик оҡшай. Ә һеңлең? Һеңлем тегенсе булырга уйлай. Һеңлем тегенсе булырга уйлай. А теперь проверим. Минин һөнәрем журналист. Моя профессия журналист. Мин телевидениела журналист булып эшләйм. Дөресме? Дөрес. Мин дә телевидениела эшләйм. Һөнәрем режиссер. Мин эшемде бик яратам. Перевожу. Ты сказала, я работаю на телевидении, моя профессия режиссер, и что ты очень любишь эту профессию. Бик яратам. Ә мин мәктәптә укыйм. Әйе. Ә Сабир галим булырга уйлай. Сәлимәгә укытучы һөнәре бик оҡшай. Ә һеңлең? Һеңлем тегенсе булырга уйлай. Данис, чтобы осуществились все твои мечты, необходимо много учиться. Ысынлап та улым, бөтә хыялдарың тормошка ашһын өсөн күп итеп укыр кирәк. Аҡмулла әйткәнсәме? Әйе, Аҡмулла әйткәнсә. Поясним. Акмулла – это классик башкирской поэзии. Сказитель, просветитель. Он жил в 19 веке. Яҡшыны һүккән менән аты китмәҫ. Яман һүҙҙән күңелдең заты китмәҫ. Саф алтынды бысраҡҡа буяу менән бысраҡ китер, алтындың заты китмәҫ. Ҡыйыш уҡ атҡан менән туры китмәҫ. Күңелдән яман һүҙҙең ҡуры китмәҫ. Ҡоторған эт һауаға ҡарап өрөү менән асманда торған айҙың нуры китмәҫ. Сколь не хули добро, добром прибудет, как не машь навозом, злато не убудет. Лишь от грязи слов и злобных наговоров остается горечь, боль и накипь в людях. Не взлетит стрела кривая и по ветру, не сойдет с души вовеки грязь наветов. От того, что пес луну облает злобно, не лишится ни красы она, ни света. Уҡы, улым, уҡы. Яҡшы уҡыһаң, хыялыңа ирешерһең, рәссам булырһың. Стоп. Если не ошибаюсь, УК и УКГ – это новые формы глагола. Дөрөҫ атаһың. Уҡы бойороҡ һөйкәлеше, повелительное наклонение. Уҡыһаң, шарт һөйкәлеше, условное наклонение. Якши, давайте закрепим. Бойороҡ һөйкәлеше. Повелительные наклонения. Уҡы. Читай. Уҡыһын. Пусть читает. Уҡығыҙ. Читайте. Уҡыһындар. Пусть читают. Шарт һөйкәлеше. Условные наклонения. Күрһәм. Если увижу. Күрһәң. Если увидишь. Күрһә. Если увидит. Күрһәк. Если увидим. Күрһәгеҙ. Если увидите. Күрһәләр. Если увидят. Теләк һөйкәлеше. Желательные наклонения. Эшләгем килә. Хочу работать. Эшләгең килә. Тебе хочется работать. Эшләгеһе килә. Ему хочется работать. Эшләгебеҙ килә. Хотим работать. Эшләгегеҙ килә. Вам хочется работать. Эшләгеләре килә. Им хочется работать.
Һез кайда эшләйһегез? Мәдәният министрлыгында. Белгез булыпмы? Йыштырасы булып. Һез? Мин дә бер министрлыкта эшләйм. Һез дә йыштырасымы? Юк, министр. Министр. Минем матур рәсемдәр төшергем килә. Һеңлемдең матур күлдәктәр теккеһе килә. Атай, һинең нәмә эшләгең килә? Хушлашкым килә, улым. Араныңмы, атай? Араным. Әйдәгез улай булһа хушлашайык. Һау булыгыз. Хушыгыз. Мы с друзьями не скучаем на прогулке и за чаем.